Tá mar ceilr scór bliain go TG4 mbliana agus dá meach nóta díomach sa méid sin déir hin nach bhfuil drama cruthaithe agan go fáil a bheith grím ar haolaíocht daoine i gcuitin níos léine ach beidir sin dúthain chun chéad scór bliain eile. Ghéamh mid an kind of breakthrough drama sin. Maíochn tú an rank nó an elevation áite chu mar seo. Tá sconlainn acu in na teanga hain sa raig agus bhúns dúisina a ríist agus a ríist eile. Agus ní réon fáil nach bhéadach muid ludací mar sin dhéana an seo. Nó aonrad, ní ceach go bhannach aonrad soccer agus is tóla me níis bhfuil sé níos tábhachtaí go mé sé díre dro an idirní agus gur cheart go mé beidir níos réamhlóidí ríist féin. Because bur réamhlóid a bhí ann.